Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarar pansmi aprang sinil hinpen kardon apa jureglo kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan pon jirebang nilithari jirkhamsa. Non birta thepi langponik sinang. Jiten terang akhulat migechu ho white seplang net. Kowe biru langsung ma Durga amendment eng deng thom football patu pang chengpon. Manja bazar committee atum pen phrengkia mai kang nipon. Eng deng hini all boys and inter school quiz competition achai mek mesen pen pachun pon. Khiruni eng nom raikom atum pen tata mobile thengpi kathang pon humni an kenep dun long. Non puthot birtang ton pen langponik sinen. Lakha engke rapho nilib MC consensi ke parpont dhunram ingti arong ameker jiren terang akhulat kedam tang pai ni phai kep ani kang sampor phai thokapor malom pen khulat mi kechu ho wai seplang net kedam tang pai ni phai kep ani kang sampor phai thokapor alom me hing ami kedam ju jok pen si labang su khulal long pen sami candle ami besi chu thor pondo bon sami candle aruma de candle abera long ke plastic de ko jok pensi labang su candle ami plastic long ke rupana jok masi migat teran meti mithur urlo labang su khula long migat chupon hu sami alang li tum ka chu beauty pon tangka kereng pen chenglok hormu hotar sem angton per masi mi chupon lablo jiren terang lapan acor sang piri beka ITP atum bangki labang su khulat ben si alang letum hemi si phan ke chelang ji phan varsai chelong pon bomlo bon ta non bangki labang su khulat mikechu howai ke chiblang da jok ben si alang letum pi kisung thek tiklo lesile puson kisung apor hut Karbi Long tramas council CM Dr. Tram Ronghang lapan ke nilib local MC probitro rong pi atum ban si nangra vek thapusi jren terang lapan acor sang piri beka ITP atum ben chunu ripon nang kiji thanun ji ke laelo non nilirong kici yugdun ke duniraming tiarong si ci yugdun lo nelimen leke jiren terang non ke do ke duniraming tiarong si neli dodun lo lapen neli penangan aningkan ke labusong si chongdat bom pen chongdatun isi non neli not is not lun to endun si labang so alun pensila bangso dukan parjap ilo lapen la bangso dukan pensinon nilipiso lapen niliso mar celana ibom lo lapen non nilitum kisunga gotona ke lahelo non arni gangsam pini tarik kep bajitrok along koson pen lone lason customer ta dulo lapen arom abangke la polythene tadu pen plastik tadu amar men amar lason karen dam juilo amar silasu karen ke dam una hut candle lason chekailo amar laso candle ami pen men kupuson pen ani closer set ama laso polythene alo chethap ulo amar men thur plum lo laso mi pen amar angke nilitumta penansuta hongnat barlo lapen labang suki baru no men lahai amar atar an setami cholaplo jangthu ke me lapen refine abong hai an cholaplo lapen lahai amaran da lukson lap anlo lasi sang lage kado kawe bekem ne doji labang so sang da chopon derlo lasi non nilitum Karbi anglong ke jatum aphan ke chuningri dunji ke lahelo CM Dr. Tuliram Rongha alang li kerap thepik aposi non nilitum bhan sutame non nilitum kisung ke dugalong sutame nang cherap dun thekjima pusi neli chuningri lo lapen nilip MSc pobitro rong pia phan sutame neli ke chuningri dunji ke lahelo non nilitum kisung along nang rabdun vek tha pusi nili hin pen chuning rilo la pen nili tum labang so amar non me ke chupon ke
kado kawe lak ke lele chojit hai sita suri trokner ke ba suri trok sir ke bag leji lapen poisa kereng an sita me chupon derlo me chupon derlo lapen mar an sita me chupon laplo la non neli odong hello la bangso polutin long pensi me jasemet kitfur la hello la dak pensi me jasemet hurlo la pen la buson dak thak si dola ngala dak a plastic sita me do ulang la so plastic along sita me de ke the perfect pen ajok rada tum nang panep dun hur pensi la bangso me panep ponlong lo non ubi eri so janga tum phan ok prani pa mesenji lapen football pa thuna ningi parung ponchi phan pu mang ponchi kuvi bir lang so ma durga mandir amen pen kedam tang ingdeng hini an maki football pa thu hpati semi mesen pen pachun ponlo lapuson tak tak ji peneng surhine engkora pli pai ni pai krisi ani ingdeng ke thom ke chok kuvi bir lang so lp school pa thu aklam long si pa thu pangcheng ponlo ingdeng ke thom ke chok ani ke pa thu ke ching si ani bangki kuvi bir lang so ma durga mandir kuri pi phudang ingtipi ari deng pen si ingpu ponlo Kecing si ani ki pathupon dilai jirpu chingrum FC 11 ki rongkang team FC tum bong si pathupon lo dilai jirpu chingrum FC atum ke pathu ke thek muchora jokpen si goal clearance thapon lo bon sami rongkang thir FC atum bang ki goal hini ansi ke thap muchora jokpen si kecing si ani ki pathu dilai jirpu FC atum pen si ki pathu sami chi phai pon der lo kecing si ani ki pathupon ahut aluha manpen baburam tis kecing si ani ki pathupon along aluha manpen baburam terang SDB Thompson ingti ka thar labri ke rong asar pen chenglok kaprek prek man peng idun chitong si labang so jai mek mesen pen pachun pon pathu ki bi bangke ili pai ma durga mondir amen pen si khela bilo pining aning kan lake angdung kiti aning kan lo asining kan ni thom pachok lo mane ning sampik lo nilita me he ko ne naning kan ke thom pachok ji phan sa me ili pai phan ning ching sam ning chi the mane dak ko ne chilang chitu rapet osomar phan sitami aso khila ke bipi bangela no lapen isi pudam tung nili ale chuanji phan kali ale nangji phan kali athe ladak kaduk kabe na rong berong thak na osomar phan tami a okapran misen je phan mane khela thek ser pen tami aning kan ko ong khela thek li plutang ti iri keng tami asap u kardik do kok ji lahai phan tami alang tum phan tami isi akimi mane matha ponlo na penako ladak nilitum mate kaduk kabe la chilang chitura pet ilipai ma durga kanju pidap chardong chardi cherap chitura pet akumiti alang tum pen sitami lapuson ining isi ilam isi kaching hon pensi labangso khela angdung kiti pining kan bilo lasi first prize bangke tangka suring ko raphot aben second prize bangke suring ko nason si pathik lo ani tu no football competition ki bi ke lake ma durga amen pen si bi la pen nilitum mane ai hi donation pen lage dak khela ke bi gali mane pilo popola da kardom kardi pini ani an nong mi si do bom lang আমার লাসি নিলিতুম কমিটি আহিন পেনসিতামে যে মানে দা কার্ডম কার্ডি আব্রামুন পেন চেংলক কেক্লেম কে দাম কেমে আর নাম হিরজু মে লাসো মন্দির পেন পেনাং আনং আনংটা কিছু মিলং ল লাসি আনসোসে নিলিতুম লাই স্পোর্ট বিলো বলতে অকো মানে আমেন চেথাং মুচজি মেনে lapen nilitum donation sitame lapu member matang te nilitum committee pen mane pangrum pen la si khela da bilo a price ta pinning chuning bang e kom chat pinning ke kan ke thom ke chok pu masi first prize hala winner bang ke 25000 second prize bang 20000 so si bilo la si nili nalitum news angno nang kethan nungji sitame nang jadi sitame son kabelo je nitum
মানে মা দুর্গা ফান ইনিং kang sampen si laso khela ke kibi asi nili pasini dung ke lamgat la Ani phai Christiani Manja Town Bazar Committee atum bench amethanga sai hemlong phenkya mai ka ni bon Manja Bazar Town Committee atum bench kedam tang ani an sami Manja hi thialong ki paching thura sai sami klempon bomlo lapuson thak thak si ibang sidang ani sami Manja hi thialong paching thur lap pen cheng lok ke kang thira sai sami klempon bomji non ki bangchi pai pai ni phai creepy ani sami Manja hi thialong ka ching thur lapan ki pang thira sai sami klempon ji pusi labang su phenkya mai long pen ning je pon labang su phenkya mai long pen Manja Bazar Town Committee chunbang sarthing ti samrat lang thasa lapen Manja Bazar Town Committee long khlemang phutumta chitong dun Manja pen sarlong kibe Karbi Longri Abirta Manja market area an dilitung social work claim pon lapen non ki bang di 15 August Independence Day katalon bani bersama dilitung lam itu Manja Bazar Committee hoy bersama district pon Angela lalu se manda ki IT ke batin diri phano to min te bele project ani ton lo lalong dilitung kama thapon ke dilitung pini kaching lai pon ateng dilitung non social work 14 ani ke claim ye hosta me dilitung dustbin ki keron poni phan sta me dilitung kaching lai pon pini ke papas pon lo la bazar area long dilitung non ma dustbin ave pon dustbin sta me dilitung permanent dustbin system pene ring well pen kabunaya pon sta me dilitung along dustbin di poni phan ti ke barai pon ante nani to non akimi president nani to tukhani mara na nani monna non akimi presiden bagi ada pen bang kok nang puri nang komiti pen council pen program nang bibang ini je presiden lo element starting ti neli non ketobom bang bathar taro ano nani lo na sera be secretary alangli ano samrat langkasa aturam gao dak beng anu Borzen Youth Forum atumpen patiripi ponsi Hiripi High School along engdeng hini all Borzen inter school quiz competitions ajamek paman pon labang solong class 5 pen class 7 an bangki category AC paman pon lo lapan ki class 8 pen class 9 an tuma phan ki category B ansi hok pon lo Borzen Youth Forum amai pu on teron pansi karju ajamek smi deng pon lo lapan labang su kachpati pon along category A pen ki kaching siandong ilabang ki Holy Faith Academy atum pansi chpalong pon lo lapan adun tu hinianong ilabang ki Saint Thomas School atum phi chpalong pon lo lapan ki thomalong ilabang ki Saint John School dilai atum si chpalong pon lo lason si category B ahin pen ki kaching siandong ilabang ki Holy Faith Academy adun tu hinianong ilabang ki Global Region English School lapan ki thomalong ilabang ki HDP High School atum pansi chpalong pon lo labangso engdeng hini quiz competition ka paman pon along alihaman pen Borzen Youth Forum abidisir Chandro Teront lapan ki Borzen Youth Forum along klembang phutum ta chitong dun pensi labangso jaimek mesen pen pachun pon hiripi pen sarpin purisu Karbi Longri Abirta HDP High School along Borzen Youth Forum himpen ingdeng hini inter school Borzen quiz competition ajamek padupon pining pening deng hini lo pini jai mek long jasemet kategori hini ke thak pondo kategori sialong ta school charlie hem hum ke patun chetong dun tapen kategori hini along ta charlie hem hum ke patok kadu ka bai huming koi chetong dun lo bol janang kang pipen lapen ladak nilitum nong e sidame pajer pondo lapen nilitum labangsu ajai mek kibi pon akimang amang elahen lo Borzen constituency along ke doan uwi mi lo charli o samarato kadu ka betum sidame toklang hin kaba prang donat kenang sot toklang amon war ke pon kenang sot wamen pensi Borzen Youth Forum hin pen tuning panel tum labangso inter school quiz competition bangene tum padopon lo non ki bang sila ni kan sta menang litung kumas kapon sebelum nilitum morning abang ke inter school quiz competition chot kalisi nilitum all Borzen inter school literary festival se bi ponji pusi sik pon lo
labang so literary festival abang ke ni thoma phansi pa dopon po ni thoma bang ke ladak jasemet drawing competition da dopo arjan ki hi extempore speech quiz competition dopo hirjir ki hir poem recitation dopo debate discussion dopo kadu kabela owi miatum koson se toklang hina ning ka pakhang je mala so ka chapate ason an ngene tum ladak thapon lapo muning pena bangke se adima bangane tum muning si jongpon po seta ani tum kelang pon meka bangke hidipi kali potangte re tum pu boka jana na lapu adu ya hoina tum han langsona se kibi pon ning ka handol Ini labang so kacepate along kalau so high school tum si kecing si anong tipon iglos. la so puthak bangke art and literary secretary do salong kering tia ke hai salang le pasne le pachini phanchon ri ni le bikin de Holy Faith school si hai lo dak Holy Faith English School dak HDP bazar long mat si engke second ke long bon bang ke la dak koson lo po Saint Thomas lo la ben third bang ke Saint John la category 1 long bang category 2 long bang ke first bang ke la ko Holy Faith si pon tu det lo la pen second na bang ke la dak Global Wisdom English School la pen third bang ke dak HDP High School la tom sin chipalong don Karbi anglong ke inglong arlok lapen ang nam pilong pen semi thengpi clear seng pusi pinang anki chithang lo bon semi labang so ang nam pilong pen semi thengpi kang hutum kilit parpi ka jok mari ki jum pura jok pen si non labang so ang nam pi bang ke ing thaidang ason si nang man bom tang lo la son si nizang Karbi anglong southern range Kironi Amreng forest ke parlapot jurikending beach office in church ka imtimung lapen staff atum pen patrolling ke dam bom ma hutsi thaseng arong along pen ator ke so theng pikang hupon jio phan ka bori pon karthang pon hup ihum tata mobile attract AS02 CC14433 nepdun longlo Lapuson thak si Kironi range of forest atsukomar atum pen sami amethang asai chiklem dam bom mahut ke kang anam pi along pen indula phan sami nep ingnang pon longlo ingnam rai ko mari deng ga chenang chek abang phu la bangki langmi pi rong kimi arong amegar kalitang sing rong hang asupu bida sing rong hang pusi pang thekpon bida sing rong hang phan ingnam rai ko matum ben kaju petek tor sideng pon thusi puthot ihum tata mobile attract AS031C 8054 ador ke so theng pikar tang hupsami nepon thulonglo labang so theng pi hi thelong bangki tangka suri plikep anador do jibusi engnam rai ko matum pen pachini pon Tuwe 12:30 malom apu jiri kendeng pen ajulong la apu Kailas Nest pu apu pini Forester 1 jiri kendeng deep in charge lo langli si atu ini tu inform nong pilo jadak pilo pilong la dari ne long check polo amala inform der pi dak pen ko staff ko thai si la sogari bang wonder da ke kapre bang ganili tum ke la son night duty lapu reserve forest ni tum dam ready kasi ni tum bang ke normal night patrolling dam bom lo mane by foot si dam bom lo king tum dam bom lo angke ni tum bu ma ke kan malom malam ke kang malom malam ason gari lead gari track hai mane ipon bom dam bom lo amat ekta dim long bang mane fresh lead thek long lo aman nili tum bang ke ambush der pi non son rasta long rasta dung sini tum ke ambush lo man lo mati di amat lapu gari pen nut amunit bike pen wan yello amat lang li phan bang ke lapu kopi phansi anan jo leke bang ma amat lang li phan bang ke lapu mat siang nep check lo la phan bang nang pi dorkar lo yele amat si alang li anar julo nang li chini ma chini ne tak pini do bomma yelo amalang li dapulo chini ne ni ke sitame ajulong yelo asi alang li phanda nang li tanang dun den ko dama dim do nang thanik no bo alang li pen ni tum sop dama pedlo amat ke kan malom la potholes do la lang bung hai do amat gari bang kusi log ya gari amanili timbang hadak ke damong lok lo kita dalam waktu ini cuma dak masih sistem lo gari pen tinggi pen amat lapu traktor hang lo ajat hang lo amat langsung sih itu dak office on apa kita lo oke
tuwe reserve perlu bangke hati poila sih kelong nangke market value ke kan bagus 20 to 30 lan bagus nangke AKB ke 70 kb lan bagus doji Alai hum ni tem thai long ye nu phana hen kap si ke bondong thai long la se so thai da sala la Masih lang di pan bagai ni tumke la rasta lang si teklong pot ni tumke ni tumke reserve loke mojok le lut sitame gari noy ajat noy ni tumke tuman ke nepon data ajopor pela ni tumban ke suspect der lo besa lang di pan ke wani der lo lagat na sedat investigate lo ajat lo lang li statement en lo ajat lo masih non kini investigate bom ale ko thai nang le tum cardio teng be nang le tum dai long am long mate la se non la ala li pang pila nang le tum ni ga jalan pi manal tu alang li phan la nal tu kinep longa bang phu phan nal tu jalan pi jat puma mate lup lori la son bang si sik bini tu kali ini tumbang ke mo further investigation phan non alang li phan bang ke la son jima pen si alang li phan ke lok jat po angke mo aku pini mane hapunat alam the dolo pulote alang li phan aku hang thuli po aku investigate bom jalan pipidat mane ini tumke mane lason lo pula dak ke dotum minit ke dotum theng prang ke ini tumke bosai nai masih jadi alang li tumle cibuji je pulute ini tumke action yang enang lek ko abang kinep long ke abang phu men son alang li men ke bida sengrong hang arong ke arong ke lang mepi rong kimi arta ke ata ke kakichi sama ni apo pa men chin manal tu apo pangke cewai lo bulo hala sing rong hang ko pa men ke alang di payment bang sini ni Pini Karbi Longri Abirta bangke lalpan sikang ton peneglu domi thangme kardom